Halo guys, selamat malam. Ketemu lagi bersama sahabat Elang di sini. Oke, kali ini sahabat Elang berada di mes tuh bersama. Di mes nggak pulang-pulang ke Pekanbaru. Oke. Em, Guys, ini Anda bisa lihat apa nih? Indomie, bukan Indomaret mie instan hot chicken ala Jepang ya. Ada ya? Iya, Memang mereknya Indomaret. iya emang merek Indomaret ini lihat. Wih keren. Makanya, tapi aku salah nyebut tuh tadi Indomie. Ya biasanya soalnya kita sering sebut Indomie ya kan. Terus ini guys, apa nih? Rasa ayam pedas, hot chicken ayam panas berarti. Ayam panas. Biasa kalau film-film hot itu kan, film-film berarti ayam porno ini kan, yang hot chicken. Sini ada tanda halalnya guys, ada tulang mah bisa lihat ya. Belum tentu halal lah bang, ada tanda kayak gitu. Nah, ya dan jelas halal lah, ini kan produk Indonesia punya. Apa lagi? Di sini ada cara memasaknya guys. Kita lihat guys. Maklum lah guys ya, kameranya kamera KW2 Super 571, jadi agak kurang jelas. Oke guys, jadi kita mulai aja langsung memasak ininya. Oke guys, kita akan mulai memasak instannya. Oke. Di sini ada keterangan cara masak, buka sebagian penutup. Oke. Buka dulu plastiknya ya. Kita buat ini karena ada yang request. Jadi siapin sendok. Five minutes later. Oke guys, sekarang minyak sudah selesai. Aduh. Nah, kita akan mencoba ya masak. Nah, ini kalau kayak gini kayak mana lah? Bisa lihat. Dari mana nih dari sini? Ya. Bacanya ini gini. Apa ya? Pasang satu. For one. For no. Oke. Mana? Kita akan coba cicipi ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys. Ini apa ya? Rasa misalnya ini seperti tahu entah telur, kita kurang tahu. Tapi di sini komposisinya apa? Tepung terigu,
Karena maaf, sahabat Elang tidak suka tahu. Apa? Jadi Anjis. kayaknya ini bukan tahu. Ada kayaknya. Kita cicip ya. Begini. Rasanya seperti tahu, tapi ini lebih mirip ke telur sih. Halo. Enak guys. Makan sendiri ya, nggak bagi-bagi ya. Makan guys. Halo. Enak guys. Kalian patut mencoba guys. Pedes bang? Enggak. Nggak pedes? Oke guys, habis guys. Nah. Asam. Jadi ya ini bisa dikatakan ya pop mie sih, mie biasa. Cuman rasanya itu memang ada ala Jepangnya. Kalau kalian pengen membedakan rasanya ala Jepangnya atau tidak ketika makan ini, sahabat Elang rekomendasikan kalian coba makan ramen yang versi Jepangnya yang instan. Itu biasanya ada dijual-jual di toko-toko. Jangan khawatir, di situ emang nggak ada tulisan halal, tapi bisa dilihat di komposisinya kalau di ramen Jepang itu. Insya Allah nggak ada minyak babinya, cuman rasanya agak aneh sedikit ya. Karena memang tidak sesuai dengan lidahnya Indonesia. Dan ketika kalian mencoba ini, baru kalian bisa menyadari bahwa rasanya itu hampir familiar sama ramen. Hanya saja ini ada perpaduan rasa Indonesianya. Nggak kerja bang? Guys, Nggak kerja? oke, jumpa lagi. Oke guys, kita langsung aja masak minyak.